Vāsai. Shimkhur chiwui mithum maningla, mi katei mi ringla, pamngai shimngai lo. Ashi mapamla, meira sāla pamngai. Lungtungna, nana thai, iramli lei, ani ngasing. Chikānshu mai. Chithāda athum shuya. Mi mavānang kaji. Achālakha Tangkhulwui zatkhanā chi, meiphung hi platform hāngda khuiching meiphung de. Arui shimna da attested kawa thāda vāmi. Meiphung hi sāsai jin. Meiphung lunghan meithurum pamli, mi mayāmi jin. Meithurum pamli, important sālāk kahai pam koi shingra. Chi phāshap phākazā de, hāngkazā de. Chāmang de. Katonga chi, important sālāk phāshap ringkhavai ni chi. Khararchan kathuk ka chānjam tui, kashi kaphā tui, hāngkhamang ka tui, meiphung chānsai ko. Meiphungli katonga ungsan kum jin. Meiphungli katonga kupsang jin ne. Meiphungli kupsang hai. Machikha jai. Kangna sai. Sokhami pam ne, meiphungli somida. Avāvana, awona, thālakina, meiphungli sokhami tui. Meiphungli hāngkasei tui. Meiphungli khamathā tui. Ringphākhavai. Ithumwui mirinli matik makaikhavai. Meiphungli aruihon tui shimkhuili ya. Damlongina. Meiphung hi. Wala sālāk kahai pam ne. Naoda, eina katek sāngsi ka, kharewui da maning, naoda, kharewui da hāngsi ka. Seihā sāngai pam ne sai. Arui ithum, mai, arui ithum meiphung sāra. Kha pek kahai tam ne sāne. Khareli va, meiphung hi. Phākha ithum seihā sāna. Sāmang seihā sāna. Phāsā seihā sāna. Ot vā seihā sāna. Seihā sāna, vā thāmei kap di platform chi meiphung ne. Mamayāngai ka. Khararnao, mi maningla hong ya, meiphung chi khida jilpai. Ara, phungkha ya, awo thāda leihaoda, awo khida leihaoda. Meiphung zangkhat meiphung ithum. Phunlaga, hāngkazā, mei kapam khamaram. Sikkaka, ungkapam chi, rākham theinara. Ithum atam ni, sikkaka meiphungli, zangmangao de. Luivāla, luivāla. Meiphung hi, iwui ishāvā ishāvā thāda. Mi katongawui, ishi shimkhur maningla, mi kateilala, rāngailāk eina, rākapam chi, meiphung dala. Chithāda kameina, Vareshiwui vang church hi, pulpit hi meiphung ne. Mamayāngai ka. Meiphung hili, hānglaga apam hili, Varivarāwui makā apam hili, ithum katonga, phāmeikap kaji, kazāt kashi kaphā katonga, ning kachot kakhanang kazāt khaleiya, hi rāsālaga va. Yaokhomana tamchithei kahai chi khi do, Varewui tui da kasai. Apam hi khi do, khiwui vang eina kayāngli matu, khiwui vang eina kali matu, khiwui vang eina church hi rāo. Ithum meiphung, church hi pulpit hi,